Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikaye Catukkanipātapāliyaṃ Māsalavaggo āgataṃ Puttasuttantaṃ desethāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Puttasuttaṃ. Cattāro me bhikkhave puggalā santo saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Samaṇamāsalo, samaṇapuṇḍarīko, samaṇapaduvudhammo, samaṇesu samaṇasukhumālo. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti? Idha bhikkhave bhikkhuseṭṭho sekho hoti pāḷipatto anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Seyyathāpi bhikkhave rañño khattiyassa muddhāvāsaṭṭhassa jeṭṭho putto abhiseko anabhisikto māsalapatto, evamevaṃ kho bhikkhave bhikkhusekho hoti pāḷipatto anuttaraṃ yogakhemaṃ paṭṭhāyamāno viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇamāsalo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. No ca kho atha vimokkhaṭṭhakāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapuṇḍarīko hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇapaduvudhammo hoti? Idha bhikkhave bhikkhu āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimutti paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Atha ca vimokkhe kāyena bhuñjitvā viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇapaduvudhammo hoti. Kathañca bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukhumālo hoti. Idha bhikkhave bhikkhu yācito va bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjati, abhaṃ ayācito yācito va bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjati, abhaṃ ayācito yācito va bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjati, abhaṃ ayācito yācito va bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjati, abhaṃ ayācito. Ye hi kho pana sabrahmacārīhi saddhiṃ viharanti tarasamanāpeneva Bahulaṃ kāyakammena samuddā saranti, abhaṃ amanāpena manāpeneva, bahulaṃ vacīkammena samuddā saranti, abhaṃ amanāpena manāpeneva, bahulaṃ manokammena samuddā saranti, abhaṃ amanāpena manāpaṃ yeva, bahulaṃ upaharanti, abhaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni, pittasamuṭṭhānāni vā, seemhasamuṭṭhānāni vā, vātasamuṭṭhānāni vā, sannipātikāni vā, utupaриṇāmajāni vā, visamaparihārajāni vā, opakamikāni vā, kammavāpakajāni vā, tāni panassa na bahudeva uppajjanti. Abbhāvaro hoti. Catunnaṃ jhānānaṃ abhiccetasikānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī hoti. Ākicalābhī, akasiralābhī, āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ ceto vimuttiṃ paññā vimuttiṃ diṭṭheva dhamme tayaṃ abhiññā sacchikatvā upasampajja viharati. Evaṃ kho bhikkhave puggalo samaṇesu samaṇasukkumāro hoti. Yañhidaṃ bhikkhave samāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkumāroti. Mameva taṃ bhikkhave samāvadamāno vadeyya samaṇesu samaṇasukkumāroti. Ahiññi bhikkhave yācito va bahulaṃ cīvaraṃ paribhuñjāmi. Abhaṃ ayācito yācito va bahulaṃ piṇḍapātaṃ paribhuñjāmi. Abhaṃ ayācito yācito va bahulaṃ senāsanaṃ paribhuñjāmi. Abhaṃ ayācito yācito va bahulaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paribhuñjāmi. Abhaṃ ayācito. Yehi kho pana bhikkhūhi saddhiṃ viharāmi, te me manāpena va bahulaṃ kāyakammena samudācaranti. Abhaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ vacīkammena samudācaranti. Abhaṃ amanāpena manāpeneva bahulaṃ manokammena samudācaranti. Abhaṃ amanāpena manāpaṃ yeva bahulaṃ upaharanti. Abhaṃ amanāpaṃ. Yāni kho pana tāni vedayitāni pittasamuṭṭhānāni vā seemhasamuṭṭhānāni vā vātasamuṭṭhānāni vā sannipātikāni vā utuparinamajāni vā visamapariharajāni vā opakamikāni vā kammavipākajāni vā Tāni me na bahudeva uppajjanti. Appamādohamasmi. Catunnaṃ kho panāsmiṃ jhānānaṃ abhisedakānaṃ diṭṭhadhammasukhavihārānaṃ nikkāmalābhī akicalābhī akathitalābhī āsavānaṃ khayaṃ anāsavaṃ cetovimuttiṃ paññāvimuttiṃ diṭṭheva dhamme sayaṃ abhiññāya sacchikatvā upasampajja viharāmi. Yaṅkiñca bhikkhave samāvaramāno vereyyasammaṇesu samaṇasukkhumāroti. Mameva taṃ bhikkhave samāvaramāno vereyyasammaṇesu samaṇasukkhumāroti. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Saddhammaṃ sādhu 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 ပါဗျာ။